wykonam makijaż dzienny kosmetykami Cien dostępnymi w Lidlu. Zaczniemy od ujednolicenia cery. Podkład w odpowiednim kolorze nakładam na skórę za pomocą gąbeczki. Nie powinien odznaczać się od naturalnego odcienia skóry. O ton jaśniejszy podkład aplikuję punktowo pod oczy. Rozcieram gąbeczką, aż będzie niewidoczny. Tak przygotowaną twarz pudruję jasno-beżowym pudrem prasowanym. Nakładam odrobinę na pędzel i ostukuję go. W ten sposób część pudru znajdzie się wewnątrz pędzla i łatwiej będzie nałożyć cienką i równomierną warstwę. Do makijażu oka wykorzystam neutralne kolory. Użyję podwójnej paletki w odcieniach brązu i beżu. Na całą górną powiekę ruchomą nakładam jasny beż. To będzie baza. Następnie cieńszym pędzelkiem nakładam punktowo ciemniejszy cień, modelując zewnętrzną część górnej powieki. Robię to malując po naturalnym kształcie i lekko ku górze. Rozcieram go do wewnątrz tak, aby połączył się z cieniem bazowym. Dolną powiekę możemy zaznaczyć tym samym cieniem, używając podłużnego aplikatora dołączonego do cieni. Szczoteczka maskary powinna być zwężona na końcu. Taki kształt pozwoli wytuszować rzęsy od samej nasady i w kącikach. Tuszuję dolne rzęsy, żeby podkreślić kształt oka. Spośród podwójnych paletek różu wybieram tą od cieplejszej tonacji. Połączenie koralowego i brązowego odcienia kosmetyku daje efekt lekkiej opalenizny. Nakładam go okrążnymi ruchami na policzki, odrobinę na nos, skronie, brodę oraz dekolt. Na usta nakładam beżową, jedwabistą pomadkę. Aby rozświetlić usta, na pomadkę aplikuję morelowy błyszczyk z migoczącymi drobinkami. Bardzo łatwo możemy przekształcić makijaż dzienny w makijaż wieczorowy, wzmacniając makijaż oczu i ust. W tym celu wacikiem zmywam jasną pomadkę z ust, przygotowując je do nałożenia bardziej intensywnego koloru. Zacznę jednak od oczu. Z paletki brudnych fioletów wybieram jaśniejszy i nakładam na środek powieki, wzmacniając efekt rozświetlenia. Ciemniejszego fioletu użyję do pomalowania wewnętrznego kącika oka. Teraz makijaż będzie jeszcze bardziej trójwymiarowy. Używając odrobiny wody, możemy zrobić kreskę cieniem. Cień nałożony na mokro będzie o pół tonu ciemniejszy.
włosy proponuję pomalować tuszem wodoodpornym. Dopełnieniem makijażu wieczorowego będą czerwone, błyszczące usta. Na pomadkę nakładamy odrobinę przejrzystego błyszczyka.